guys, temenin aku unboxing 2 blind box buatan aku sendiri yuk guys. Ini langsung aja aku mau buka yang box pertama. Kira-kira aku dapat yang mana ya? Mana sih? Oh, ada secret. Ada secret guys. Semoga aja ke kotak pilihan aku ini dapat secret guys. Makanya katanya secret ini tuh pink guys. Yang secret itu artinya pink guys. Jadi langsung terus kita buka. Bismillahirrahmanirrahim. Semoga aku dapat dan boxnya isinya warna pink ya guys. Aku pengen coba lihat yang secret. Kira-kira dapat bintang yang mana ya? Bismillahirrahmanirrahim. Ini aku dapat kartunya. Kalau kartunya warna kayak gini, terus dapat 2. Berarti tandanya aku dapat secret. Oh my god, serius ini aku dapat. Kalian demennya apa? Lihat. Box pertama aja baru aku buka udah dapat secret. Langsung aja guys. Ini fotokartnya mau aku kumpulin. Sekarang lanjut aja ke blind box kedua. Nah, langsung kita buka secara barbar. Semoga aja dapat secret lagi. Kita lihat dari jumlah fotokartnya. Kelihatan dapat secret. Guys, kakakku kentut. Kenapa mesti sial banget di box kedua nggak dapat apa-apa? Lihat cuma dapat ini segini. Lumayan guys, jepitannya bisa kalian mainin loh. Kayak gini aja sih. Jadi sekian, terima gaji guys. Everybody, kalian apakah mau? Dadah guys, makasih ya guys sudah temenin aku unboxing kedua blind box aku dan aku dapat segini guys. Dadah, segitu aja, bye bye.